Ci Murle mi ca moc kɛ yio̱w ɛ wun mi cɔal Salva Kiir. Cɛ riet lat kä cɛ jɛ mat piny inɛ. Lar jɛ bikɛ wec in cɔal kɛ Akobo Tiɛgol. Ci kɛn ɛ mat piny ɣöö dee kɛn dhil ben kä dee kɛn a ben a tɛk thi̱n. Ɛn ruac mɛ ɛ mi ci kɛn ɛ kui̱ŋ piny kɛ Salva Kiir kɛɛl ca kɛ moc kɛ yio̱w kuäär ko̱riɛn. Jathin bi nɛy thurä dee jak yɔ ram mi ruac kɛ nɛy mi no̱o̱ŋ nɛy lɛri. Ram mi te kui̱c mi te nɛy kɛ nɛy te cop kɛ rɛw te te kui̱c mi. Ram mi te kɛ Lil Kuaŋɔlɛ kɛn ram mi te rɛy Jubɛ kɛn ram mi te wi̱c in cɔal ɛ Numli. Cɛ ruac ɛmɛ cɛ jɛ la̱t kɔ ɛ bum. Cɛ wee bia ruac kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn tin jɔc tin te jɔk Kiir. Ɛ kɛ cuŋ ɛ bum ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ ci go̱r ba nɔ bikɛ jiɛn rɛy gan kɛ kɛ la te kä do̱ri ni ciaŋ. Kɛ ɣöö ci gua̱n tɛɛr kɔn bi lɛ yot. Jɛn duɔ̱ɔ̱p in ci kɛn la̱t ci kɛn la̱t la nyaak kɛ ɣöö ba kulɛ wee dɔ̱ŋ Murle bi ben nɔ kɛ kui̱c Ethiopia ɛn kui̱c ɛmɛ. Go̱rɛ jɛ yɛn i̱ diaal ti la ŋuɛ̈tni tin te ka Akobo Tiɛgol dee yɛn rɔ duɔ̱ɔ̱r rialikä dee yɛn te yɛn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cuarɛ guic ni duɔ̱ɔ̱p kɛɛl i̱ ciɛ dee kɛn ben kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl amäni kui̱c jɛn jay wan thua̱a̱bä dee kɛn ben kɛ jɛ. Ruac ɛmɛ ɛ ruac mi ci ni ɛ jek ɛn ca̱ŋ da̱a̱ri go̱rni jɛ bia jɛ la̱th lät. Kä go̱o̱ri jɛ lap mi nhiam ruɔ̱ɔ̱p ɛmɔ lap mi jal ni ciaŋ kɛ ɣöö kɛn ci kɛn plan la̱t dee kɛn la̱t ni bakä ɣöö alɔ̱ŋ. Ya jɛn riɛt ɛmɛ dee ni lar yɛ mɔ go̱o̱ri jɛ gɔaa ɣöö bia riɛt ɛmɛ bia jɛ liŋ.